All right. Bon tardi, bon tardi, bon tardi. Welcome to hende akinan. Nos ta den Florin Talk, episode number 3. Naturalmente, nos tin un full house awe. Dus esey ta aun mas exciting. Nos tin e grato honor di tin Qredits hunto cu nos. Naturalmente, nos ta bay introduci aki rato. Caminda nos tin diferente topico cu nos ta bay papia di dje, diferente topico interesante. Y si bo a scucha e prome dos episodes, no, caminda nos papia hopi di startups, hopi di elementonan, atrobe ta bin dilanti. Pero naturalmente nan tambe añadi un par di nan mesun touch y extra special items nan cu nan tambe ta eherce y duna back na comunidad di Aruba. Awe mi co-host, Jennifer. Bon tardi, bon tardi. Tambe ta hunto cu nos, dus without further ado, nos ta introduci nos dos guests nan. Nos tin Natalie Harms Ellis cu Mauro Koning. Welcome. Danki. Danki. Danki pa e invitacion y un bon tardi na boso y tur oyentenan tambe. Si, mas mi bisa great tin boso, mi ta kere prome cu tur cos ta great cu si boso un short introduction di boso mes. Anto bra despues tambe un short introduction di Qredits y despues nos por bay den e nitty gritty di tur cosnan cu tremendo cu Qredits ta ofrece pa Aruba. Si, sigur cu si. Well, mi lo cuminsa na bisa cu, ok, mi nomber ta Natalie So, Harms. Mauro bisa ladies first, despues ey manda e floor Dus, di ja, Bianca. Obliga. Si, dus ami ta business advisor na Qredits Aruba. Y Mauro ta junior business advisor. Mi tin un aña trahando, un tiki mas cu un aña trahando na Qredits. Mi a cuminsa net den temporada di COVID, un temporada, ja, hopi apart. Pero ta sinti si, maar mi tin 10 aña caba trahando, dus mi ta echt sinti mi na cas. Ok, great. 10 aña, no, no ta mi pregunta. Mi nomber ta Mauro de Koning. Mi tin 2002 luna trahando cu Qredits. Prome cu esey, ja, mi a traha den diferente sector, dus maar mi ta sinti manera Qredits ta, e caminda oportuno y e caminda ideal unda pa mi ta den. Dus mi ta contento di forma parti di e team, sigur, sigur. Ok, great tende, great tende. E ora ey ban papia un tiki di Qredits. E ora ey. Si. Dus atrobe, mi kier hopi hende lo tende di Qredits, pero kico Qredits ta encera? Si, berdad, bo ta tende, berdad, hopi hende ta menciona cu nan ta scuchando hopi di bacaya of den propaganda nan di Qredits. Pero si, Qredits ta pa ofrece un support na tur entrepreneurs na Aruba, den e sentido di mas amplio cu ta posibel, cu por pensa. Nos ta haci esaki via diferente manera. Dus nos tin e manera primordial cu ta e financiamento cu nos ta duna na startups y na companianan chikito. Y tambe nos tin e coaching cu nos ta duna na nos clientenan cu un bes cu nan startup y nan ta bira nos cliente. Nos ta duna nan guia tambe cu ta bin cu ta hopi necesario, cu ta bin despues cu bo ta habri bo negoshi. E guia por bin den diferente manera, dus por ehempel diferente area di marketing of administratie, whatever cu bo ta sinti como empresario cu esey ta bo weak point, nos por match bo cu un coach pa duna bo e guianza. En dan banda di esey tambe nos tin nos programa educacional cu ta e Be Your Own Boss program. Antes tabata un eigen baas programma cu tabata den Hulandes y awor aki nan nos a basicamente translate den Ingles. Y por medio di e programa aki nos a educa no solamente hobennan, pero adultonan tambe cu kier haci e curso pa asina nan siña mas entrepreneurial skills. Dus aki ta e manera mas amplio cu ta posibel cu nos ta ofrece diferente servicio pa support e entrepreneurs na Aruba. Ok, interesante, interesante. E ultimo parti ta toch mi no por bisa si mi verwacht, pero normalmente bo scucha Qredits ta financiamento, right? Anto e otro parti nan hopi bia, pero no ta necesariamente scucha di dje. Den caso cu bo tin un mesun programa con idea ey bin dilanti of esey ta algo cu semper ta forma parti di Qredits? Si, berdad. Maar bo ta menciona e esun mas popular cu tur hende sa di dje ta e financiamento. Pero nos ta duna financiamento, pero manera bisa nos ta duna e support den su totalidad na e entrepreneur. Dus for di manera bisa di cuminsamento Qredits na Hulanda y caba esaki ta parti di nos core business cu nos ta duna support. Dus nos ta duna e training, e guia cu ta bin despues tambe. Dus den su totalidad nos ta make sure cu e entrepreneur ta no solamente bon prepara cu e por cuminsa, Pero ku e ta haña e guia tambe ku e mester despues, una bes ku e kuminsá. I esei ta konta pa kualkier entrepreneur òf ta solamente ku esunnan ku ta bin buska fiansa serka boso òf? Bon, e depende kon bo ta wak, no? Pasobra nos tin diferente rekursonan available ku ta gratis pa pa personanan ku por ehempel por bai riba nos website, nan ta haña e template di e business plan i e financial plan, nan por download e for free. Anto nan por haña un guia e ora di kon pa yena un business plan i e financial plan. Tambe nos tin un e-learning program ku nan por tuma kontakto ku nos si ta deseá esaki. Anto eri nos ta manda un link ta kompletamente gratis, anto nan por hasi e programa, anto asina nan ta siña kon pa traha nan business plan. Dus e ta bai un tiki mas diep e ora ku e template. I ya, na banda di esei si bo ègt ta pensa ku bo mester hopi mas guiansa ku just un e-learning, bo por apliká e ora pa bo hasi e Be Your Own Boss program. Anto esaki por ehèmpel ta drai na APE awor akinan, unda ku nos tin estudiantenan mes ta volg e programa den nan curriculum, ku nos tin rond di shen i dieskuatro studiante awor akinan ku ta pasando dor di e programa. I tambe nos tin dos grupo di adulto ku ta hasiendo e programa aki tambe. Anto na final di e programa Nan a haña tur e kennis, nan a haña tur e guia di e docente pa nan traha nan business model canvas. Anto yori nan lo ta kla pa traha un business plan riba nan mes. Dus tin diferente manera ku bo bisa depende na na bo nesesidat òf na ki tipo di manera abo ta gusta siña òf gusta traha bo bo plan, bo por kisa e ori òf bo ta bai pa e template òf bo ta hasi e e-learning òf bo ta hasi e programa. Mi ta heba bastante interesante pasobra trobe aha manera nos a bisa na kuminsamentu sa nos a pensa kres pero tin hopi rekursonan tòg lòs di kos ku por siña bo otro tipo di di skillsnan ku por yuda un small business un hende ku ta tin un idea òf un bo sa un futuro entrepreneur. Kiko ta small business pa boso? Ja, no mas ku ban bisa 500.000 pa aña. 500.000 na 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 omzet, na opbrengst. Oké, oké, oké. Interesante. Um, boso a menshoná ku e e Be Your Own Boss tambe ta wòrdu duna na adulto. Sí, Na correcto. unda na unda esei ta sucede ori? Awor Of of na akinan- unda nan por haña informacion daarover? Sí, sowieso pa informacion por bishita nos website, like nos Facebook page, anto ariba nos tur nos tin tur informacion di unda pa aplica y con bo ta aplica y un tiki informacion di kiko ta encera. Awor akinan nos tin dos grupo na API cu ya ta den e programa caba cu ta bay termina esaki na juni, anto ya nos tin planesnan caba si. Basta concreet pa haci un summer program y un spring program tambe na APE. Na diferente nivel. Ke men tambe si bo ta sinti ku bo ta mas un beginner level bo por haci esaki y si bo ta intermediate bo por haci intermediate. Banda di esey nos tin otro siman ta bay cuminsa una enseñansa pa empleo. Anto esaki ta completamente online. Esaki ta un tiki verschillend. E ta shete siman y e ta full online. Esaki bo por bai riba nos website anto bo ta wak precies unda bo tin ku apliká pa esaki. Ok, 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 ok. Credits, no solamente financiamento, pero education as well. Sí, Ma kabi tras flow como bos. Sí. Sigur ku sí. I loke ta importante tambe pa menshoná ta ku por ta ku na final di e programa di Be Your Own Boss, importansia ta ku bo ta siña entrepreneurial skills. Esaki no kier men, por ehèmpel, ku bo ta bai habri bo mes un negoshi tur ora. Esaki Esaki por ke men ku eigenlijk bo haña sa ku eigenlijk no ta pa bo. Dat esei Ja, tambe ta ku ta posibel. ku tambe ta importante. Sí. Pasobra hopi bia bo sa, bo ke kuminsá ku negoshi, bo ta kla pa bula den, despues bo ta manera, ai, wara, mi no sa. Sí, òf tin bia bo tin un bon idea, pero e no ta un bon business concept. Anto esaki bo ta haña sa dor di hasi e programa, bo ta haña sa na final si manera, ey, eigenlijk e no ta pa mi, pero importante pa nos si ta ku bo ta siña entrepreneurial skills pa bo por usa den bo carera. Entonces, si bo ta traha pa un organisacion mes, por ehempel, cu bo ta usa e skillsnan di un entrepreneur den bo funcion den un organisacion. Cu bo no ta just haci bo trabou, anto esey ta enough, pero cu bo ta comprende eigenlijk unda e organisacion ta bayendo y bo por contribui na un manera mas, ya, mas valioso na henter e organisacion. Ok, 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 ok. Pero e programanan ki tin un prijs of tambe ta gratis? Sí, e ta depende si ta na API e tin un prijs, anto esun di enseñansa pa empleo ta 75 florin, ku ta esun full online. Sí. Anto esun di EPI tin otro prijs pasobra bo tin ku bai no? Sí, esun di EPI ta, si si mi no ta herá, pasobra ya ta un par di luna pasá kaba ku nos a introdusié ta 125 por ta, por ahí rònt di e prijsnan ei, dus un tiki mas prijs, pero e tin un verschil sí den e trayektoria ku bo ta haña na EPI, pasobra einan bo tin un dosente ku ta guia bo i ta bai ta verdiep hopi mas den zowel e teoria i e parti práktiko di dje. Dus bo ta haña mas guia i tambe e lès ta mas largu, dus òf e programa ta mas largu, e ta djes tres siman i bo ta haña hopi guia, anto na final bo ta hasi un pitch. Esei tambe ta algu leuk di e Be Your Own Boss program. Sí, pasobra tin un sierto práktika den dje, ku no ta dis teoria. Dus eigenlijk bo sa ku tambe bo tin Bo tin ku presentá e ora ei i bo ta un real case scenario. Sí, bo ta haña un pitch, anto bo tin ku presentá riba bo idea i bo plan. Bo ta haña un panel bo dilanti unda ku bo ta bai present'é i despues tin un par di Q and A, anto bo ta haña feedback. Dus e ta parti hopi leuk tambe di e programa ku na final bo tin e parti einan ku ta diferente, no? Dus esei ta esun di API. Sí. No, dal bai, dal bai. Dus na final nan ta, dus un pitch ta ku nan por krea nan mesun business plan pa nan mesun negoshi. E pitch ta ta basikamente un anochi ku nos ta organisá, anto nos tin e e panel, anto einan nan tin por ehèmpel sinku minüt pa verbalmente, dus nan ta duna un presentashon pa presentá e idea, kiko ta e plan, ken ta bai ta e kliente, kiko e produkto òf e servisio ta bai ta. Dus heel kòrt eigenlijk nan tin ku duna e informashon mas importante den den nan presentashon. Anto e e otro banda di e resultado di e Be Your Own Boss program ta tambe ku nan ta traha un un business model canvas. Dus aki nan ta konkretisá e idea, produkto òf servisio, ken ta nan nan merkado òf unda kiko e merkado ta, ken ta bai ta nan kliente, tipo di kosnan asina ku na final e ora nan ta kla pa traha un business plan. Dus nan por download e template di di nos riba nos website por ehèmpel. Anto nan ta yene fácilmente pasobra ya nan a traha e canvas kaba. Esei ta e idea. Bastante interesante. Sí. I bo sa ki feedback bo sa haya over di e programa te ainda? Bo sa tremendo feedback. Hopi nos a hasi un mid evaluation. Naturalmente ta tin algun feedback hier en daar pa loke ta e e programa mes, dus e lenguahe, etcetera, pero kosnan hopi chikito ku nos por ahusta. Konstruktivo pa asina bo ahusta pa miho. Pero over het algemeen e pa mi sa evaluashon a bin hopi positif ku nan a ervari hopi bon mes. I mi ta kere un otro manera ku bo por midi esei tambe ta ku e programa e partisipantenan niun no a kai afó. Ja, ja, Ta kompleto. Ja. Esei tambe ta un measurable. Sí, dos, e dos gruponan ta kompleto te di di komienso te na final. Anto esei tambe ta bisa algu, no? Right. Ku nan a nan a ègt gusta i i ku nan a kontinuá ku e programa ta bisa hopi. E si, met andere woorden, hopi interesante paso nan a keda. Sí, nan ta siñando algu hopi valioso i nan ta rekonosé nan mes den dje i dus esei ta hopi positif. I tin mas programanan ku bo tin pensa pa futuro? Sí, wèl, idealmente nos lo ke bin ku vervolg di e Be Your Own Boss program, kual tambe tabata un di e e feedback ku nos a haña di e partisipantenan. Nos sa ku nan por bisa, ey, mi ke, what next? Mi kier mas òf mi ke verdiep mi mes mas. Dus, sigur nos ta bai bèk intern i i wak kiko nos por hasi pa pa ofresé esaki. Ok, ok. Mi ta kere e segmento ta hopi interesante over di e parti di di e cursonan pasobra mi mes no ta sa mucho over di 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 e programa y Jennifer si a hasi su research y bisa mi ey no nan no tin tur e programanan aki. Dus ta ta interesante pa trece dilanti dus naturalmente na nos oyentenan e tur e podcast listenersnan si boso ke mas informacion boso por subi riba e Facebook di di credits e website tambe y lo tin mas informacion y sigur unda cu nos por aporta pa pa duna mas informacion pa e hendenan efo cu ta interesa sea cu nan tin un idea, nan tin un concept of cu bin cu un negoshi tin hopi informacion available dus probecha di informacion. Si, sigur cu si y e pa e programa online no ta laat ainda e registracion ta habri dus si bo bay awor aki nan nos oyentenan por ehempel por bay riba nos Facebook page y registra di biaha ya cu e ta habri ainda. Pero no falta, e cuponan ta limita, no? Dus pa haci esaki mas lihe cu ta posibel. Si bo ta online, bo ta idea, interesa, Google search awor aki di bia, bai riba credits, busca mas informacion, sign up, prome cu ta lat. No, pero e advantage di ta un programa online ta cu hende por subi anytime, dus volg riba su mes e cursonan. Sí, esei ta e idea tambe, berdad, cu e programa mes, manera cu e ta set up, ta hopi digital, dus e ta full online. Bo ta haña bo bo portal ku bo ta drenta ku bo bo email address, bo password, anto bo ta haña full e e programa i tambe bo ta haña un app. Dus ku ban bisa bo no ta na kas of so ku bo por habri e app i bo ta haña presis mesun kontenido ku riba bo bo laptop por ehèmpel. E idea ta tambe ku e ta mane un mix un mix di e programa ta mix di online i tambe ku dosente. Dus tin hopi kosnan ku bo ta hasi bo mes online via programa i tin e otro parti ku bo ta haña e guia di e dosente. Dus e ta e ta mi ta bisa esei e ta hopi friendly di manera ku e ta, e format ku e ta, e ta manera Friendly i tòg un tiki interactive. Si, e ta user friendly. Entonces bo tin sierto self study tambe ku bo ta hasi. I e kolónan ku nos ta usa den e programa, e manera e font, manera di tur detaye ku nos a pensa riba dje, E ta pone ideanan pa hasi e manera di siña hopi prettig, no? Dus e ta leuk, bo no ta eigenlijk sinti ku bo ta siñando nada, e ta gewoon algo leuk pa hasi. Si. Dus e ta den diferente language e ora? E ta na ingles. Be Your Own Boss ta na ingles. Si. Bo por hasta outsource bo servisionan na Educacion di Aruba. Ban, e parti ta interesante. Mi ta kere, mi ta kere nos nos a trese hopi informashon dilanti. Naturalmente un nos ta bai bek tòg un tiki na e e e e kon tur hende konosé Qredits ku ta e parti di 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 finansiamentu. Mauro, mi ta si bo bo por enlighten nos un tiki mas di e tipo di servisionan ku òf e tipo di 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 bon e asistensia eigentlik ku nan por yuda ku nan por duna na e small businesses. Bon, manera Nathalie a bisa, nos ta purba di yuda e small business of entrepreneursnan den e e manera brede sense of the word. Right. Manera ami mes mi ta purba di papia hopi ku tur hende ku drenta. Dus e servisio extra ku nos ta duna pa loke ta gewoon papia ku e kliente of papia ku e ondernemer, e young professional, anto purba di haña sa su idea. Seka nos ta un punto hopi importante. Ja. Dus prome ku nos even yega na, osea, apliká ku tur esei, nos ta normalmente tin e conversation ei ku ku e kliente pa prueba di haña sa mas di, osea, su motivashon òf su, osea, ekspertisio, kiko e kier hasi. Anto asina yora nos ta gui'é bai pa e proseso. I nos proseso ta hopi fásil. Tur kos ta digital tambe, nos por ta subi nos website. I like it. Tur kos digital. Sí. Pluspunt. Sí, via nos website. Anto via nos website bo por eigenlijk, in principe, bo por yega na tur nos oficinanan ku nos tin riba diferente islanan asta. Dus ora bo ta gewoon klik riba nos website, bo ta apliká, anto bra nos ta haña bo informashon di biaha den nos sistema. Anto si ora bo ta haña un email ku tur e dokumentashon ku nos mester, anto bra stap por stap nos ta pasa den e proseso huntu ku bo. Si bo tin un pregunta, Tussendoor semper bo por yama nos of bo por email nos, nos ta contesta bo tambe di bia. Dus ta hopi, hopi, hopi facil. Ok, ok, ok. Y ki tipo di, dus obviously bos tin microfinancing. Si. Dus si bo ta manda splica un tiki over di e concepto di di microfinancing na nos oyentenan. Bon, nos tin, nos tin dos producto, dus main product, cu ta e microfinancing mes, cu ta pa tur tipo di negoshi, ku ta bai te 100.000 florin basically. Pero nos tin un otro produkto ku ta solamente pa existing businesses ku ta un bridge loan. Anto e bridge loan ta hopi interesante awor aki vooral den tempu di corona pasobra ku e ta bai te 50.000 florin. Anto bra e prome aña bo ta haña na 2% interes. Wow! Ku mi por bisa niun hende na Aruba por ofrece esei. Dus e prome aña ta 2% di interes, despues ta cambia bira 6.75% di interes. Si men pa existing businesses, si bo tin problema cu cash flow, operations, whatever, y ora bo por bin Pero ta pa cualkier existing of tin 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 un limitacion pasobra obviously un negoshi grandi of No, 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 no. E tin cu keda within E keda e small business. Small business, si. Pero tambe un aspecto importante ta cu e bridge loan a worde introduci como un solucion den tempo di covid. Esaki tabata nos manera pa echt yuda e ya e negoshinan na Aruba cu a haya nan mes den un situacion cu nan no tabata prepara p'e. Pasobra nos no no por a predict kico a pasa. Anto si, anto hopi lihe ori nos a switch no solamente pa Tin yudansa pa nos klientenan eksistente e tempu einanan na mart aña pasá, pero tambe nos a introdusí e ora e bridge loan pa e klientenan òf negoshinan eksistente. Dus e ora e kriteria naturalmente ta bira si ku bo mester a operá promé ku Covid. Right, right. Dus esei ta un di e kriteria. Kuantu tempu? Si bo opta den 2019, wak, nos ta wak case by case tambe, no? Ok. Dus e por ta asina ku bo habri bo negoshi na 2019. Tin sierto flexibility. Bo no opera, dus nos tin ku wak kada kliente, kada negoshi ku drenta pa overweeg e ora kiko ta ègt, kiko a pasa, kon nos por yuda i kiko ta pas mihó in terms of e dos produktonan finansiero ku nos tin, kiko ta pas mihó pa bo negoshi. Dus nos ta wak tur esei. Dus esei tabata un manera ku nos por a yuda i tambe pa nos klientenan eksistente nos di biaha a schakel over na un grace period pa tur nos klientenan pa seis luna, kual despues a wòrdu ekstendé ku seis luna mas. Anto yori nan mester a paga solamente 2% di interes. Esei ta un diferensia, no? Sí. Esaki a, a, sí, esaki a echt di biaha nos por a hasi esei pa yuda nan den e temporada difícil aki. Ti kere sigur tur e negoshi nan apresiá pasobra obviously e covid tur su efectonan ta konan ku di kere niun hende no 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 a verwacht i e loan normalmente lo sigui kore. Den e kaso nei semper bo ta purba di baha gasto pero ta great si ku bo tin no solamente e manera kon bo ta finansiá pero tambe bo ta Asistí, asistí e tur bo, como bisa, tur boso clientenan existente door di, door medio di e, e, e grace period. Sí, nee. sigur cu sí. Y no solamente esey, nos a schakel nos, nos coachnan tambe pa un, un grupo di crisis coach, nos a yama. Interesting. Unda cu um, e, ja, nos, nos clientenan cu a echt haña nan mes den un situacion cu, bo sa, nan ta di mester di un tiki mas guia y nan ta tin hopi pregunta tambe di, oh, kico mi haci cu esaki? Um, E por ta ta diferente area, anto eri nos a schakel nos nos crisis coach, unda cu nan por a yama y y ya tempo ey nan bo no por a fisicamente meet cu otro, pero nan lo por a yama y haci call meetings y zoom meetings pa wak con nan por a duna e guia pa mas miho posibel survive e e e temporada dificil eynan. Dus atrobe nos ta bay bek na Kiko nos nos mishon ta ku ta pa ègt support e entrepreneursnan na Aruba den e e sentido di mas amplio ku ta posibel i tambe den momento di krisis ku nos a ègt yuda tambe. No solamente ku e grace period pero tambe den e parti e persona no, dus e entrepreneur mes ku a sinti su mes den un un estado di bo sa Ya. Algo nobo, right? Un, un, Sí. como bisa, un unknown territory. Sí, correcto. Unda cu no solamente bo mester e alivio financiero, pero tambe un tiki guia y alivio mental di, ok, con nos ta sigui dilanti, con nos ta keda positief, kico mi por haci, kico mi no por haci. Dus esey tambe nos a, nos a logra yuda nos clientenan aden. Anto esey ta ta un curiosidad cu mi ta tin, ki kiko ta e diferencia di credits cu un banco normal? Pasobra hende por bay haci un loan na un banco tambe, pero mi ta ripara cu credits kier como ta bisa push of empower un entrepreneur pa su negoshi bay dilanti. Sí, exactamente, sí. Y no solamente esey, pero mi lo bisa tambe manera cu nos ta haci Ku Credits ta hasi su trabounan, manera tambe ku nos ta ofresé nos nos servisionan ta nèt anders, no? Nos ta diferente tambe, no? Dus mi por bisa nos ta cater na un grupo tambe ku normalmente un banko no lo cater na dje pasobra nan ta hasi mas tantu kompanianan mas grandi, kual nan ta bon den dje, dus nan sa ta loke nan ta hasi. Anto nos tin nèt e grupo ku no ta kai den esei, dus nos tin un grupo di Sa e startupsnan, kompanianan chikitu ku no ta kai den e sentro i nan nos ta Kuminsá bini un tiki den. mas guia, Sí, pasobra. un tiki mas assistance, tiki mas coaching. Sí, e coaching, e guia, no solamente e parti finansiero, pero e parti einan di e guia i kon ta sigui una bes bo ta kuminsá. I tambe e personal, no? Nos nos ta bai serka nos klientenan, nos ta have that conversation di komienso ku nan drenta serka nos, nos ta papia ku nan promé ku asta entregá Documento nos ta tene un conversacion pa siña conoce e persona kiko idea ta papia papia cu wak kiko nos por nos por haña sa pa duna e ora e e servicio personal einan. Bo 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 por sinti cu bo ta casi leef mee cu e cu e e entrepreneur, right? Dus paso bo ta letterlijk bay mee cu ne den tur area di su negoshi. Ke men ora e negoshi ta di comienso mes cu bo ta bezig cu ne te ora cu bo ta wak e ta opera anto e ta cuminsa genera su profit of whatever it may be, bo ta einan hunto cu nele, bo ta yudando every step of the way. Ke men, e bo ta sinti casi un parti di negoshi hasta, pasobra cualkier problema bin, e prome hende cu nan ta yama ta Gladys, mi por papia cu Natalie, mi por papia cu Mauro, tal tal cosa pasa. Anto bra esey ora di biaha, sa nos ta nos ta sigui full e trayectoria hunto cu nos clientenan y nan ta aprecia hopi tambe. Ok, ok. Bos ta, bos ta parti di famia eigenlijk. Algo asina. Sí, sí, e pa eseinan ta e parti personal, no? Dus ku bo ta ègt, bo ta siña konosé e persona. Pasobra na final di dia bo bèrdat bo ta finansiá e kompania. Pero e confianza ta bay den e persona. Bo ta eigenlijk financia e persona tambe. No, no, exacto. Especialmente ora bo ta un small business. Sí, dus bo tin e confianza den e persona cu e ta bay haci loke tin den su plan, e ta bay ehucta tur loke tin den su plan, cu e ta bay, ya, haci e trayectoria y nan, ke bo tin e confianza den dje tambe. Entonces nan e parti personal tambe ta bin erbij. No, sigur, sigur, sigur. Kico ta e requisitonan? Pa un pa un finansa of ora no bin saka boso ki bo sta pidi. Sí, esaki ta parti ku Mauro ta ta bin aden. Ah, esaki su expertise. Sí, esaki ta experto den Bon, ya, e ta atrobe, e ta depende di produkto, no? Pero pa e dos produktonan, ban pone un un new business, klaro bo tin e parti di e business plan i e financial plan. I. Ki ta e diferensia? Bon, bo sa masha bon ki ta diferencia. Wow. A mi sa, a mi sa, pero No, no, so yendenan lo interesante pa nan sa e diferencia. Nos por bai door di e criterianan prome, entonces despues nos por bai di business plan. Sure. Si, pasobra So Jennifer tambe e pregunta over di business plan. Si. Si, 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 si. Ah, pasobra basically nos ta pidi prome standaard, dus bijvoorbeeld KVK, ID, nos ta pidi atrobe si ta un new business, business plan, financial plan. Nos tin un par di documento intern tambe cu nos ta manda pa nan pa nan yena. E bridge loan of existing clients ora ta manda financials. So existing caba. Bo pone si cualkier cos tin un retraso cu financials of algo asina nos ta pidi BBO aangifte pasobra e ta duna nos un basic idea di Di kon e kompania ta bayendo. Net esei ta mi siguiente pregunta tambe, pasobra hopi ora necesariamente nan tin nan financial statements kla. Si. Dus e ora kiko bo lo puntra komo alternativa. No, i tin tin hendenan tambe bijvoorbeeld ainda ta trahando, dus bo sa nos ta pidi salary slips wak kon e ta bayendo. Anto basically esei ta in het kort kiko tur nos ta pidi. Pero pa bo pregunta eigenlijk, wak e business plan di nos, nos tin e template traha kaba basically. Dus seka nos Bo ta gewoon bai e stap, nos tin e-learning program ku ta mustra bo kon e stapnan ta, dus bo ta kuminsá fe, bo sa, bo motivashon di e business plan òf di e negoshi, dikon bo a disidí di kuminsá e negoshi, kiko ta bo motivation, e e kon yama, e palabra famoso di the why, right? Right. Dikon bo ta kuminsá ku bo negoshi, banda djesei ora bo ta haña bo mission, bo vision statements, anto dje nan bo ta bai ora pa e market, kon bo ta bai atraé bo customersnan, kiko bo ta van plan di hasi pa atraé customers. Anto dje nan yora bo ta bai pa bo produkto mes of bo dienst, kon bo ta bereken bo produkto, kon bo ta bereken bo bo margins, of ja, pa hendenan ku no ta komprendé in ieder geval, dus kon bo ta wak e prijs di kuantu bo ta bendé na komparashon di bo gastunan pa e produkto of e dienst. Exacto. Anto bo dje nan yora nos ta bai ke financial plan basically, yora ta bo sa wak kuantu bo bo assumptions nan ta, dus kiko bo ta kere ku bo ta bai bende of produsí of algo asina, ku huntu ku bo gastunan, anto dje nan bo ta end up na bo wins of loss, anto bo dje nan I tambe naturalmente e parti mas importante, pakiko bo mester e fondonan, right? Si, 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 dus bo investment, no? Klaro, klaro. No, mi ta bai hasi un pregunta over di financial. Kon bo ta mane wak esei mane pasobra anos ta skibi business plan, anto semper pa nos yega na nos omzet e ta un poko dificil pasobra nos tin ku hasi research mas ku e negoshinan nobo. Kon bo ta wak of review ey e kompania aki si ta bai ta Sí. Exacto. Esei ta un pregunta ku anos semper ta discuss riba dje. Ok, kon nos ta verifiká pa un negoshi nobo? Ok, kon ku bo ta bai yega na entrada nei? Dus. Sí. Bon, e eksperto en esei ta Nathalie. Pero, Back awo. Sí, pero, pero sowieso. Bon, bon tag team sí, no? Bon tag team. Den un business plan in ieder geval, pa pone pa un starting business, e ta kuminsá tòg na e marketing, right? Kon bo ta bai atraé bo klientenan. Ora bo sa kon bo ta bai atraé bo klientenan i kuantu kliente bo ta bai atraé, sèg mar, i ora bo ta wak bo produkto. Ki tipo di servisio òf produkto bo ta bai bende, anto kon bo ta bereken esei. Anto e ora e dosnan huntu eigentlik ta duna bo ongeveer un schatting di kiko bo omzet lo ta. Anto por esei tambe a lo a lo mismo ves ta bai duna bo ongeveer kiko bo gastunan ta. Pasobra Cierto producto cu bo traha of cumpra tin su gastonan envolvi. Exacto. Right? Anto yora asina. Sí, importante ta si pa bo cuminsa riba, bo ta bisa e prijs, no? Ora bo ta bay set e prijs di di bo bo servicio of bo producto, anto tin diferente manera pa haci esaki. Dus bo ta wak externo y bo ta wak internamente, no? Dus externamente, por ehempel, ki men wak kico e mercado eigenlijk ta willing pa paga pa e servicio aki of e producto aki, wak ki e competencia eigenlijk nan prijsnan ta awo. I tambe bo tin ku wak internamente den sentido ku bo ta wak kiko bo kost ta. Ya, entonces di esta manera einan bo ta kuminsá en kiko mi mi direkte kost ta bai ta pa. Of bende produkto aki pa kumpr'é mas tantu produkto pasobra servisio normal bo no tin esei. Una bes bo ta sèt e preis anto e ora bo tin ku wak bèk bèrdat na oke kiko ta e merkado dus ken ta ken ta mi klientenan kon grandi e grupo aki ta pa mi por bai mas serka di mi proyekshon pasobra bo ta papiando hopi di di proyekshon mi ta kere awokinan no ora bo ta sèt e proyekshon no. Mi por bisa ku nos ta hasi hopi research meskos bo a menshoná. Nos tambe ta hasi hopi research e ora pa por yega na ban bisa un proyekshon objektivo, no? A base di e prijs, a base di e merkado, di kon grandi ta, a base di kalkulashonnan ku e kliente mes tambe ta trese. Nos por hasi sierto kalkulashonnan ku nos ta yama e finansiële analise, anto e ora nos por yega na un proyekshon di tin biaha bo max capacity, anto nos ta kohe un sierto porcentahe di esei òf bo ta bisa no esaki ta Mas of menos mirando e mercado, mirando e economia. Bo tin cu hou rekening cu hopi cos, no? Pero basicamente nos ta pidi e informacion ta importante pa pa bo tin informacion pa bo yega na e proyeccion. Dus asina ongeveer nos ta nos ta haci e Pasobra e parti, laga nos ta hopi honesto, e parti ta toch basta complex, right? Si. Anto si bo tin cu hou rekening cu hopi cos, no? Si bo tin un startup cu ta bay cuminsa, Anto ora bo ta bisa tur e informashon ei, unda ta kuminsá? Ke naturalmente mi ta kere esei ta e parti ku sea boso ta duna nan guia pa wak unda pa bai òf nan ta bai buska bo sa un otro hende pa asister nan ku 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 e parti ei. Si, por ehèmpel si bo tin e financial plan tambe bo por usa e financial plan ku e ta pidi bo den e vragenlijst por ehèmpel bo ta bai hür un lugá, right? Bo ta bai kuminsá. Bo tin ku bai hür un lugá chikito, bo tin ku paga 2000 florin na rental payments pa luna. Dus ya bo tin ke ora den bo fixed expenses nan, ku bo bo ta bo bisa bo ta hasi di e promé aña, bo ta bisa 12 maal 2000, anto e esei ta bo gasto fiho di accommodation, dus di rent. Esei ta un voorbeeld kaba. Esei ta kono ku bo por proyektá den bo budget alvast. Bo tin por ehèmpel tambe trahadó, dus bo tin personeel, bo ta bai tin un òf dos, bo por hasi kalkulashon di kuantu su salaris ta bai ta, kiko e sosiale premisnan ta bai ta, anto male ku 12, anto riba e aña bo tin oke esaki ta bai ta mi gastunan di personeel. Anto asina bo ta sigui pa misa chèk tur e gastunan ku bo ta bai tin, bo ta premirá ku bo ta bai tin. Hopi bia bèrdat bo ta lubidá sierto kosnan, anto ora ku nos ta haña financial plan nos ta bisa, ey, pero warda bo no a pensa riba esaki, anto sa hopi kliente ora ta bisa, ay jo bèrdat mi no a pensa riba esei. Anto ora nos ta ahustá unda ku mester, anto ora ta bin ku e final, ban bisa financial plan ku e fixed expensesnan ku bo ta bo ta foresee. Esei mi kier a puntra, ora di review un financial forecast, Kua ta e puntonan ku boso ta manera ègt manera pone atenshon? Wèl, e cash flow ta e parti mas importante ku mi por bisa nos ta wak. Pero tambe ora ku bo ta haña e e projection, semper mi ta puntra, oke, a base di kiko bo kalkulashonnan ta? Dus mi ke wak kiko tin ei tras. Dus bo por presentá ku bo ta bai tin un omzet di 200.000 e promé aña, pero di unda e ta bin? Di unda e 200.000 ta? Dus ami ta, aha, ami ta vraag door e ora anto mi ta puntra, oké, bo por splika mi un rato kon bo a yega na e kalkulashon? Nos por break it down den kada luna, den kada siman, tin diferente manera ku bo ta hasié i e ta dependé di e negoshi tambe, no? Dus kiko ta e core business tambe, no? Dus e ta dependé hopi biaha. Anto asina bo ta yega na, oké, kon kon el a yega e ora na su proyekshon, anto bo ta mi ta hasi e ora òf nos ta hasi nos mesun projectionsnan tambe, anto wak si e dosnan ta ta serka di otro of unda ku mester ahustá ta ahustá. Sí, pasobra esei mes ta e parti ku nos ta kombersá awor over di djele, over di e parti di omzet i projection. Bo por yega, kon bo sa ke ta 150 mil, 250, 500 mil? Bij wijze van spreken, depende di e produkto naturalmente. So tin produktonan ta tiki mas fásil ku otro, pero por ta tin produktonan ku ta tiki mas kompleks ku eigenlijk si bo ke sa kiko ta, tin ora bo tin ku asta hasi un market research apart. Pa wak cuanto hende ta interesa den den djele, pero segun mi naturalmente ta make sense pa bo, bo sa pa un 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 small business cu awor ta bay cuminsa y tin un bon idea anto e ta bay paga si kico un 20 25 mil florin pa pa un market research anto dus tin ora dus con bo sa con diep lo mester bay e ora ey pa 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 por yega na e e e omzet ey. E ta depende, e ta claro bo no lo kier verdad pa un un. small business bay invest asina hopi just den un market research pero esey ta leuk di e e-learning program cu nos tin cu ta duna hopi tips and tricks di con manera sin cu bo mester paga nada eigenlijk bo mes bo haci un market research. Interesante. Si. Dus anto e por ta cosnan hopi simpel manera bay haci un manera un mystery shopping cu bo lijst anto bay Bo sa, Sounds intriguing already. Sí. Dus e por ta kosnan simpel asina ku bo mes por hasi eigenlijk pa hasi un market research. Awendia tambe bo por usa teknologia. Mi tambe bo por usa hopi fácil. Ku yama e monkey survey? Survey monkey. Survey monkey. Korekto. Ku ta ku tambe bo por hasi bo anketa, anto bo ta mand'é pa bo netwerk, anto Sí. of bo ta pone riba Facebook. Sí, sí. E ta depende, no? I bo tin wak tambe bon e resultadonan, si e ta significante of e ta algo ku bo generalisá. Bo tin wak bon e tipo di konan ei tambe, pero tin tin otro manera ku bo mes por hasi pa bo hasi bo market research, si. Anto tambe awor ku tin kasi tur lugar tin prijsnan online ku e covid ku tur hende a bai den online market tambe bo por wak bo competition hopi fácil. Exactamente. Bo ta djis explora anto bo ta haya e prijsnan. Si, exactamente, si. Ok. Nos a papia un tiki di di business plans, right? Boso tin, boso a menshoná ku boso tin boso mesun template, Yes. right? Boso tin e business plan i e financial plan. Mi ta imaginá tambe boso ta haya business plansnan ku ta wòrdu trahá for di, dus no a base di e template. Boso no ta haya hopi diferensia? Tin konan ku boso ta haya tin ora ta falta? Boso ta preferá e template kompará ku un ku ta ekstern? Kon boso ervaring ta den ful e aspekto ei? Natal tin mas ervaring ku mi, pero pero si un hende tin un business plan traha kaba, mi no ta bisa bo sa no djis yende esun di nos. Manda esun ku bo tin, enton nos ta wak pasobra uiteindelijk Te mesun informashon nos tin ku wak bek. Ok. Ke men, esei nos ta kuminsá. Nos ta kuminsá na haña business plan i nos ta kuminsá analis'é di bia. Right? Nos ta wak den ki volgorde ta promé, anto e ora nos ta kuminsá wak kiko tur e tin. Nos ta buskando basically e information ku nos lo kier wak bek, no? E kosnan mas importante. Ku ta? Ku ta, manera Natalie a bisa, dus kon e prijs, kon bo ta berekena e prijs, e market, e mester tin un somehow un financial plan den hinká, dus bo projectionsnan, si e ta un business nobo. Anto e ora a base di esei nos ta kuminsá wak e ora oke, kon bo bereken bo preis, bo bereken e bon, e ora nos ta wak oke, bo tin bo kòstnan, oke, ki tipo di di produkto e ta òf servisio e ta, oke, ban wak kon bo a yega na tal tal kos. Anto e ora nos ta bai bèk atrobe na e merkado, nos ta wak e merkado, kiko abo a hasi, bo a hasi market research, bo SWOT analysis ta hopi importante, bo strength, bo weaknessesnan. E ta un kos ku tur hende ta bisa. Pero tòg e ta asina importante den un business plan pasobra nos por actually wak si bo a hasi bo research. So tin bia bo ta haña bijvoorbeeld, no mi no tin competencia. Uiteindelijk casi tur hende tin un competencia. Right? E ta hopi moeilijk pa awendia tin un free market ainda of tin un un aha. Un producto asina innovativo cu niun hende no tine. Juist. Ke men tur e kos chikitonan nos ta wak anto bra e ora nos ta bai back na e persona anto nos ta bo sa nos ta skibi Tin bia ami ku Nathan ta sinta huntu, nos tin tal business plan, ban wak kiko nos a skibi. So, seka nos esei tòg mi ta haña un kos hopi apart. Nos ta traha hopi bon huntu den e team, antobra nunka loke bo tende algu fe mi ta actually di mi so. Uiteindelijk semper mi ta bai bek na Nathalie, si Nathalie no ta ei, un otro kolega, anto semper nos por diskutí algu ku tin te maken ku e kliente òf algu asina. Anto ora Pa tin un un bredere beeld nos ta bai bek yor na e cliente anto puntra e preguntanan cu nos tin. Anto asina e ta keda go back and forth. Anto bra basically esey ta lead to osea e stapnan cu cu nos mester. Mi ta kere pa mi e mas importante si ta cu e cliente ora cu nos ta haci intake anto e cliente ta bai splica nos di su business plan, inderdaad e ta entregue riba papel, pero nos ta hasi un intake tambe pa kombersá kuné, pa hasi pregunta, pa e splika nos ku su mesun palabra eigenlijk. Pasobra na final di dia ta su su bo sa su pashon òf ta su su baby, su baby no si. E ta su soño ku e ke E soño, esei ta un bon realisá. manera di bisa, eksakto. Anto nos ke atende di di e persona mes pa e konta nos di su soño i kiko su plan ta di kon e ta bai aktualis'é. Anto Pa mi ta importante ora ku e persona por splika loke ta riba papel, dus loke el a entregá, ku e por splik'é tambe na nos, no? Dus ku e no no ta bisa e no ta bisa por ehèmpel loke ta den e business plan mi enkele no sa kiko ta ei den, pasobra un otro hende a traha e pa mi. E ta importante pa e sa kiko su mesun plan ta, pasobra mañana no ta. E persona ku a traha, por ehèmpel un consultant, ta bai ehekut'é. Ta e ta esun ku ta bai ehekut'é. Ke men abo mester sa kiko ta den bo plan e ora. Dus pa mi esei ta hopi importante. I semper, semper nos tips ta tambe pa si bo no sa kiko pa yena den of bo no sa kon pa kuminsá mes, mi lo bisa just kuminsá. Just purba. Yena loke bo por. Pasa un tiki tempo, bo sa, yena un parti, despues bo ta bay pensa riba un otro parti, bo ta yena e resto. Bo sa, tur e ta un proceso. Sleep on it, un anochi, dos anochi, despues bo ta bin bek, e ora ey idea nobo ta bin dilanti. Exactamente, sleep, anto bo ta Bo ta sigui pens'é, bo tin e ideanan ku bo tin den bo kabes hopi biaha no tin un sekuensia, no? Bo tin hopi kos ku bo bo tin, anto bo tin pa E pone riba papel. inspiration bo no sa ki ora ta yega. Sí, E por yega anochi, e por yega e por yega mainta. mardugá mes. Ki ora ku ta? Sí, anto e ora bo tin ku tuma e tempo e ora pa trah'é. Nos tin ku puntra Jeff ki ora su inspiration bin ku ku Soppy Mix studio. Nos ta laga bo sa despues. Sigur oranan inusual, dus sí, dus bisando esei ya bo tin ku tuma bo tempo. E no ta un kos ku bo ta bai sinta un atardi anto pa anochi bo ta kla ku bo business plan. Dus e ta tuma su tempo, anto hopi hende por ta ta purá pa trah'é, pa entreg'é, pero bo tin ku pensa hopi. Por ta bo tin ku hasi, bo tin ku hasi e market research i nan ku bo ta bai hasi bo mystery shopping, dus tur esei ta tuma tempo i ora pa bo yene e resultadonan ki den, dus den e business plan. Dus mi ta kere ya e dos puntonan ei pa mi ta importante ora ku bo ta traha bo business plan. Si, toevallig tambe dor ku ya nos tambe ta traha un par di par di business plans, lokual ku ku Jennifer mi a bin kuné ta dilanti ta eigenlijk bisa kiko nos tin un template, ya nos tin e mesun template Ku ta seminar na lokual ku boso no tin i nos ta manda pa e kliente. Right? I hopi bia ya e ora ei e kliente ta esun ku ta idea, e ta bin su ideanan dilanti i nos ta vul e bei. I hopi bia lokual ku ta pasa tambe ta ora ku nos present'é algu, e e ta bin ku un otro idea, anto e ora e ta añadí riba dje. Anto e ora e mete un otro fresh perspective ku, ah no, paske ku mi ta esaki tambe. Anto ku ta ora ei, pero naturalmente e ta keda di nan, pasobra esei ta e parti importante. Pasobra na final di dia e ta e ta nan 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 soño, nan produkto, nan servisio, nan nan challenge, nan aventura. Dus. Exactamente. Ya, e ta importante pa no tin di menos informashon, pero no di mas informashon ku no tin balor agregá tambe, no? Dus e mes ta manera net e sweet spot meimei i nan ku ta just the right information i i nada di menos, manera un zin. Obviamente den un zin bo no por splika bo plan, dus semper nos ta pidi pa elaborá, pero ègt ku informashon ku ta ku ta al kaso tambe no pa e e negoshi. Ma na sinti un hende, bo sa, e ta bisa bo el a kuminsá ku su ku su template, e no ta e no kabesa ku un hende, e mi ke purba así pero e ta keda pegá. Suponé bosonan tambe duna sierto asistensia di Kon pa yen'é, dun'é ideanan kon pa vul e bay, right? Sí, sí. Nos ta haci esai tambe. Esai eigenlijk nos ta, bo ta haña basta hendenan cu ora nan ta bin un new business, nan tin un idea hopi great, pero no necesariamente paso, bo sa bo por pone un hende hopi technisch, e ta gewoon traha algo, bo sa, e ke gewoon welder bijvoorbeeld. No necesariamente esai ke men cu e parti di, bo sa e parti tecnico bo ta hopi bon den dje. Dus ora nan tende business plan nan ta spanta. Right. Ora ami tin ku tres nan bek ma nan ey no worry. Bo sa djis skibi kiko bo kier. Djis skibi unda bo ke yega. Skibi kon bo ta bai hasi ele. Anto ora tiki tiki nos ta bai mei ku bo. Bo pega, bo ta yama mi, bo ta email mi, mi ta kontesta bo bek. I tiki tiki nos ta kanda e proseso. Sobra tin biaha nan ta ègt kere, bo sa kiko? Ay no, ta un huiswerk, ta muchu trabou, mi no ke hasié mas. Bo bisa e manera ke ta, e ta kasa no huiswerk, strafwerk. Sí, sí. No, anto bo sa, nos ta, ami ta splika nan asina. Mi ta manera, ok, bo business plan ta manera bo paspoort, right? E paspoort di bo negoshi. Tur kos ku ta identifiká abo tin den bo paspoort. Tur kos ku ta identifiká bo negoshi ta den bo business plan. Dus asina bo tin ku wak. Anto e ora, ora bo splika nan, bo sa e detayenan, pakiko e detayenan ta importante, pakiko bo mission, bo vision, bo why, pakiko e market research ta importante, anto e ora bo nan ta kuminsá make the sense, ah, bo sa nunka mi a komprendé pakiko tantu informashon. Dus tiki tiki bo kanda ku nan, nan ta kuminsá komprendé e importansia di tur e informashon, anto e ora nan mes manera bo bisa ta get inspired, anto e ora nan ta sigui. Pa menshoná un par di biaha mission and vision. Awor pa nos mi ta kere ta tiki duidelijk. Por ta por bo elaborate un tiki riba kiko kiko ta mission pa un hende ku ta prome bia ta bin skibi un business plan of un vision. Bon, mi ta kere nos tur tin nos mesun manera di wak. Ami ta wak un tiki Pone on otro. spot ki, no. No, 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 pero, no, het oké, pasobra mane no ta, ban pone asina, por tin un business plan na mesa y nos tur cuatro ta bay wak diferente. Nos tur cuatro ta analise diferente. Right? Ke men ami, mi manera di haciel ta un tiki mas personal cu e cliente. Natalie ta un tiki mas technisch cu mi, ami ta un tiki mas Social. Sí, nos por yama así. Pero boso complemento each other. Pero, Oh, sí, sí, sí. anto esei ta great di e team di credits. Cuanto boso ta na credits awor aki? Cinco? No, nos ta, nos ta Cuatro. cuatro, dus Aha, nos nos ta ta cuatro. tres colegas, anto nos tin un stagiaire. Ok. Aha, sí. Ja. Pero pa mi basically, mi ta por explica nan, ok, bo mission cu bo vision, anto, ok, pero kico esei ta? Mi ta manera, ok, dependiendo e persona, y ora mi sa na ki manera mi ta purba ta guide pa splik'ele ongeveer, bo sa, unda bo ke wak bo negoshi, unda abo ke wak bo mes, ta dos cos diferente, right? Unda bo ke wak bo mes den bo negoshi. Tambe ta algo cu nan no ta pensa normalmente, pasobra manera mi a bisa, Nan ta nan ta welder, Nan ta ta djis nan wak ta bo welder y welder. gana placa, bij wijze van That's spreken, it, right? right? Ke men ami ta bisa, ok, bo ke welder, pero bo ke gewoon laga otro hende deal cu bo negoshi, anto abo djis welder. Esei no por. Op gegeven moment bo tin cu bay siña tambe kico tur ta encera bo negoshi, right? Belasting. Hende tin piano ke tende belasting, pero ta un cos cu uiteindelijk bo tin cu Helaas, sí, siña. sí, sí. Pero dus pa un hende cu Part ta of business. welder, e ta bira un topiconan un tiki fastioso. Dus e mission cu vision, mi ta puru splica nan asina, ok, unda bo ta wak bo mes aki cinco aña, aki dies aña, unda bo ta wak bo negoshi aki cinco aña, aki dies aña. Anto bra e dos koning schrijf nan uit un rato, pero purba di echt pens'é diep, no, intern. Abo, kiko bo ke accomplish? Right? Bo negoshi, kiko bo ke pa bo negoshi accomplish? Tin hende ku tin un aspecto social, nan ke echt yuda un cierto niche na Aruba, nan ke yuda un cierto, bo sa, publico na Aruba. Anto yo nan vision ta echt pa, sa, yega un caminda, anto nan mission ta pa yuda hubentud di Aruba, right? Nan vision ta pa wak e hubentud di Aruba prospera. Pasobra hopi bia nan sa kiko nan kier, pero nan no por drukke uit No, den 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 palabra. palabra. Anto pero ora Juist. einan, loke Natalie ta bisa ta hopi importante, e intakegesprek. Pasobra nan ta mane, ora bo skibi un kos, nan ta skibi dos zin. Anto ora bo splika nan, nan ta papia mei ora. Anto ora nos ta bisa nan, oké, loke bo kaba di splika mi, skibi. Skibié. Ja. Sí. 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 Anto ora ora esei ta kon ami ta approach un hende ora e puntra mi eigenlijk, bo sa kiko bo ta expect ku mission and vision. Mi ta sigur Natalie tin otro manera di Sí. di haci esei. Well, pero di mi tambe hopi mas kort, pa just long story short, mi ta kere pa mi e mission ta e qualitative objectives nan ku bo tin. Dus bo por pensa, por ehempel, mi ta bai ta e parti integridad, profesionalismo den mi negoshi, e qualities nan. Anto e parti E vision, characters nan. Sí, e parti vision ta mas quantitative, no? Dus successful, financial success, success di mi compania. Growth. E growth, sí, e parti einan. Dus ta wak e dos nan un tiki mas diferente. Pero Mauro a spliké tremendo tambe. Dos manera pa Dos bisa meun manera. ko. Sí, exactamente. Pero un persona cu no tin experiencia cu un business plan, cuanto ongeveer lo tarda pa haci su mes un business plan? Cu e coaching di boso nan. E ta depende. E ta, ami ta bisa ta depende bo mes un inzet y bo mes un gana, right? Tin hende kier get it started, anto nan ta gewoon pasa un siman ta gewoon bay haci tur e research, purba lo mas posibel, skibi, skibi, skibi. Tin bia hasta na man, son nan no kier type, skibi, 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 anto y ora entregué. Tin hende ke tuma mas nan tempo, pasobra nan ke hasi tur kos picha precies, anto E ta depende di kada persona, E ki ta tipo depende persona di kada ta. persona, sí. Sí, Ke e ta men depende di idea tambe mi ta kere, no? Sí, Na ki sowieso. nivo nan ta, pasobra nos tin ku identifiká tambe ora ku nan yega serka nos di unda nan ta ku e idea. Ta na un idea ainda òf ya kaba nan a develop den un business concept òf ya eigenlijk nan a kuminsá kaba gewoon pa test. Test. Dus bo tin diferente nivo ku un kliente por drenta i abo tin ku identifiká i wak e ora i kiko ta e guia ku ta pas p'e. Dus esei mi ta kere hopi biaha Mauro tambe ta mak mei ku ta dependé ki yudansa nan mester, anto e ora e ta ahustá a base di esei anto e ta duna e guia nesesario. Pasobra por tin hende un tremendo idea, pero e no ta kla pa un negoshi. Sí, juist. I Exactamente. Esei tambe bo ta identifiká i Sí. Sí, pasa den esei e proseso. Sí. Korekto. Sí, paso tin biaha, e ta moeilijk pa bisa, pero no ta tur hende ta traha pa ta un ondernemer. Tin hende ta gewoon traha pa, tin hende gusta djis. traha, anto tin un salaris, anto ta ok. Pero esei no ke men ku bo no por ta ondernemend den bo kompania. So bo por bin ku ideanan pa agilisa proseso, bo por bin ku ideanan pa un produkto nobo den bo kompania, bo por bin ku yen idea pa hasi un proseso den bo kompania mas fásil, mas lihé. Esei tambe ta ondernemend, pero djis ku abo no ta e doño, abo no ta e hefe. Dus esei tambe tin. Ke men E ta depende di kada hende, ora nan drenta y ora, ok, bo tin un idea, great, anto y ora ban wak kiko bo kier haci cu e idea. Ban wak unda bo ke hib'é. Sa kiko tur bo pensa cu lo por ta parti di e trabou. Pasobra e ta gewoon un boto cu bo tin gewoon keda row den. Y por ta den e proceso ey tambe nan meta reconoce cu bo sa kiko, Por ta tin negoshi ta pa mi of e no ta pa mi. Sí, sí. Sí, juist. Sí, e ta manera e Be Your Own Boss program. Ku na final nan ta haña sa eigenlijk si e ta pa mi of juist eigenlijk no. Dus e ta posibel tambe. Pero den e parti di di nos, nos ta duna e guia einan tambe di splika tambe dikon nos ta haña ku eigenlijk e no ta bai ta un bon concept. Dus nos ta nos ta duna e guia pero tambe nos ta honesto tambe i splika Pakiko si i pakiko no. Osea e programa e el a keda intriga mi. El a intriga mi mari ku ora ku mi tabata un par di aña mas yòn, pasobra ya no ta muchu aña yòn mi ta tòg. Tempu mi ta tin mas yòn ku mi por tin un programa asina ku mi por atendé, bo sa, anto e tempu ei kaba bo lo sa si bo lo keda den e, bo sa, bira un entrepreneur òf un business owner or not. Pero no ta lat. Pasobra nos tin e grupo pa adulto tambe, no? Bo no scapa. Awor nos a pone abo on the spot. Sí, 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 ni modo. Mag, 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 mag. Mi tin, mi tin un pregunta, um, e tin te maken cu credit, no necesariamente cu business plans, pero um, nos a cay pas door di e periodo di, di, di COVID, right? Um, con e, e, e ervaring ei ta pa boso? Ja, sowieso bo tin e, e loansnan pa, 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 um, pa existing businesses. Pero bo sa haya hopi requestnan nobo pa negoshi nobonan ku a bin durante e periodo ei? Of e la e ta ta dor di e covid atrobe e ta ta slow of? Ya. Mi ta kere pa pa loke ta e bridge loan ku nos a a introdusí sigur ta ta tin hopi aplikashon pa e bridge loan. I klaro ta ta tin e nesesidat tambe anto mas na final di di aña nos a kuminsá haña mas new business applications. Ok. Den e aña ka habri aki tambe, mi por bisa nos tin mayoria di nos aplikashonnan ta new business. Ok, ok. E úniko rason mi ta puntra pasobra nos nos tambe a wak e e trend ei ku eigenlijk ta un tiki counterintuitive, bo ta den un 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 ya bo ta den un pandemia anto bo ta imaginá ku bo sa e ora ei tur hende bo no ta bai tuma risikos pa lanta negoshi nobo pero nos a wak net omgekeerd. Hopi di nan ta bin ku ideanan, despues mi ta puntra si bosonan tambe ta ervaar e mesun kos i ku enbèrdat bo ta wak Produktonan nobonan òf servisionan nobonan kompará ku konnan ku ta eksistí kaba? Sí, e ta bon ku bo ta menshoná esei, pasobra nos no a menshoné eigentlik ora nos papia di e business plan ku ta e unique selling point. Ja, ja, Ku ta eigentlik e parti mas importante di di ku nos ta wak awor akinan, ku ta basikamente pasobra ya e unique selling point ta kiko ta hasi bo úniko. Dus Si bo ta wak e merkado aktual, kiko tin awor akinan, kiko ta e balor agregá ku a trese na loke tin kaba. Dus kiko ta hasi bo diferente ku un kliente, por ehèmpel, ta bai serka bo i no serka e kompetensia, no? Dus si bo por kontestá e pregunta einan i kontestá kiko ta bo unique selling point, mi ta kere ya kaba nos nos ta hopi leu kaba ku un kliente asina, kual ta hopi importante foral Ya, ultimo aña y awor aki nan ora cu nos ta haña e new business applications nan. Dus ya, e ta un bon punto berdad. Mi ta kere tambe locual un rol ta cu hopi hende a cu tabata cana cu un idea rond caba pa hopi tempo. Anto e ora e covid a pasa cu bo sa ta tin cambionan o sea den trabao of diferente cambionan cu a bisa nan a bisa no oke awor ta e momento pasobra si no ta awor It's now or never. Sí, anto dus bo tin esei tambe ku e ora nan a bisa no, mi ta bai p'e awor ki nan no tin otro momento mas adekuá. Yes. E ta e parte di manera what do you have to lose moment, right? Pasobra Exacto, exactamente. Den covid ya kaba kos ta moeilijk. Right. Hopi hende a perde nan trabou, dus esun nan ku a perde nan trabou ta pensa oke. En nan tin un additional motivation pa pa come up with something. Juist, dus e ora what do I have to lose? Mi ta apliká un rato, un kos ku semper mi a pensa di hasi. Si e no bai dor, mi no a pèrdè nada. Pero mi gains ta hopi mas e ora ku, bo sa, si mi a keda traha òf algu asina. Dus esei mi ta kere ta un motivatie hopi grandi pa hopi hende. Ok, ok. Hopi tempo liber. Si, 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 si. Tambe. Sigur. Hopi tempo riba pensa riba ideanan, I traha e business brainstorm. plan. Traha e business plan. Si, traha e business plan. Si, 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 si. Si prome bo ta druk door di, ya, prome cu Covid, mi no tin tempo pa nada, y nan, si, cu tur e toque de queda cu no tin mas awor aki, bo lo bin cu diferente ideanan. Dus, Pero tambe hopi hotel nan a cera, dus mi ta pensa hopi hende ta ta na cas, nan por a siña, lesa, anto bin cu new ideas y nan ta tine anto. Si, si, sigur cu si. Yes. Alright. Desi Jennifer tin mas pregunta cu no por ta cu nos a cu nos a mes cu nos ke puntra na Qredits awor cu nan ta nos guest den nos den nos den nos show nos probecha. Eigenlijk si, Si? mi tin un mas. Mi semper ta wonder ora mi skirbi un business plan pasobra mi ta pensa cu ora un hende bin cu un negoshi nobo nan mester tin passion of nan kier haci e negoshi ey. Pero tin un diferencia entre un hende cu tin un kier haci un negoshi pasobra nan a soña cune of tin un djis pasobra nan kier create profits. Boso ta wak esey o boso por diferencia e tipo di personanan ey? Natalie ta wak Natalie su Bai prome. No, mi ta wak Mauro paso e tambe ta experto den esaki. No, sigur cu si berdad bo ta wak e. Eigenlijk hendenan ta honesto normalmente un hende por bisa bo hun den of skirbi den e business plan ku nan kier gana plaka i ta financially independent of tipo di kontestanan asina den e parti di sa kiko ta nan motivashon. I i ya di otro banda bo ta haña un persona ku por ta semper tabata tin un skill spesifiko e tabata hasié komo hobby anto El a disidí ku e ke hasi komo un negoshi. Dus bo tin bèrdat e dos diferente ni. Pero mi ta kere nunka e ta ègt tòg e plaka so. Pasobra mi ta kere tòg pa tur loke bo tin ku hasi komo entrepreneur e ta e ta hopi trabou e no ta e no ta fásil tur ora. Mi ta kere tin un pashon ei tras nan. Tin bia bo tin ku vrag dor den e intake por ehèmpel pa bo haña sa eigentlik en bèrdat kiko ta drive e persona einan. Pasobra hopi bia bo ta haña sa ku no ta e plaka. Sigur ku si na final di dia bo ta habri un negoshi pa bo hasi ganashi, no? Dus mi no ta kita di esei ku e idea ta ku bo no ta bai pèrdè plaka, pero bo ta bai gana plaka, pasobra esei ta e esensia, no? Pero si mi ta kere ku. Òf bo por biba a base di algu ku bo ta gusta hasi. Si, mi ta kere esei ta algu ku bo ta tende hopi. Pero ya, no ta kere case by case bo lo wak. Tur E ta caso case ta by di case. E ta case by diferente, case. sí, pa tur hende. Pero uiteindelijk, ami ta kere en general sí, loke ta drive hende, mayoria biaha no ta placa, e ta e ta un pasion pa algo otro. E por ta anything else, pero ya, esei por ta ta mi punto di bista, no? Di mi manera, mi experiencia of mi manera di wak. No, mi ta kere mi mi experiencia tambe ta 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 similar. No necesariamente cu mi ta busca un lening, pero Monarch den e caso aki ta pasobra ta un pasi. E ta un pasion di e trabou. Sí, Dus exacto. mi ta relata na e parti ey. Natalie, wis tu con mi kier a bisa? Bon, si tin algo mas cu nos por forsa pa bo, by all means. Mi? No, wak, sowieso mi ta sinti cu bo no por ta un ondernemer djis pa placa. E no ta bay. Bo mester tin algo cu bo ta haci pa bo por yega na e placa. Right? Ke men, ban pone un hende ku ta traha den un tienda di paña pa añas, e ke kuminsá riba su mes? Ta pasobra e tin un pashon pa paña, pasobra bo no ta bai keda bende paña binti aña largu por nada. Right? Ke men, e mesun kos ku tur otro produkto, mesun kos ku kualkier otro dienst, bo ta hasié uiteindelijk pasobra bo ta pensando ku, oké, por ta mi por gana plaka fásil, Pero placa fácil no ta echt existi. Right. Dus bo ta haciendo pasobra bo sa cu bo ta either bon den algo, of bo tin un talento den algo, of pasobra cu bo a traha den dje asina hopi tempo cu bo a crea ya un base caba cu bo sa precies e come y bebe di e Bo ta tipo sinti di bo mes comfortable cu Sí. cu locual cu Claro. pa yega haci pa dies, diescinco aña, cinco aña. Sí, e ta Y bo ta depende. reconoce bo mes esnan. Exactly. Yep. Sí, dus pa mi Uiteindelijk e placa por ta un un outlier of e por ta un un motivacion pa kico bo ke hacer. Pero manera Natalie bisa semper tin un otro cos mas cu nos no a tapa den ainda. Anto bro, door di intake y papia cu ne bo ta bay tapa den. Anto e mes ta pensa, conchale nunca mi no a wak di e banda ey. Anto bro, asina ta sigui bay. Mi tin otro pregunta. Ok. Di Lester. Sí, nos tin, nos tin time, time, como is it? You having, when you're having fun, time flies? That's exactly what's happening. Dus nos, Jennifer tin e placer tin e ultimo pregunta pa nos guestnan. Y nos por bay na e nos closing statement, no, final statements. So mi sa no tin par informacion pa share tambe. Dus, Sí. Location. Sí, Aha, sí, sí, exactamente. sí. Me acuerdo de Tambe, sí. tambe, Ok, tambe. let's go. Sí. Un pregunta pop-up di un cliente cu el a bin cerca nos, dus un entrepreneur, dus el a cuminsa cu su negoshi, anto el a puntra nos dicon boso no a bisa mi kico mi ta hinca mi culpa aden. Dus mi kier puntra bosonan cua ta, dus kico boso lo bisa cu lo ta e riesgonan di ta un entrepreneur. E riesgonan. Wow. Riesgonan. Wow. Uh, Finale to ami, mane, ami ko bai bro. No, no, ja. Ken ta expert den e geval? Wak, semper tin riesgo den tur kos ku bo hasi. Bo keda den un trabou, tin riesgo tambe. E úniko riesgo ku ami ta sinti ku tin ora bo ke kuminsá un negoshi, Ta ban pone si e no work out mes, por ta bo a ban pone si e no yega na financiamento mes. Bo a perde por ta un tiki tempo, energia den haci business plan, den market research, por ta un tiki placa, pero at least bo no a perde e what if. Right? Anto esey ami ta bisa tur hende. Ki hasta si bo cinco siman bezig cu nos, ban pone, anto na final di dia e no work out, at least bo sa Pakiko na workout? Pues nos ta bisa bo, nos duna bo nos mening pakiko na workout. I nos ta bisa bo, por ta bo sa, por ta no awo, pero por ta aki un aña si. Work on your craft anto bin bek. That's also possible. Pero kiko e kiko ta e pio ku por pasa? Djis ku bo ta haña sa ku either e no ta pa bo òf bo a pèrdè un par di un par di dia di bo bida. Pero for de rest bo no ta bai keda ku e what if nunka. Dus bo no por bai drumi mas bisando ku Conchale, mi no a purba. Y esey pa mi ta, e ta overweeg, dus e no ta ni un balans. Su final, su contesta na ultimo ta on the dot, fuerte, no? So seria bon. Mi ta kere just pa add na esey, mi ta kere ta e riesgo ta di no develop bo mes eigenlijk como persona. So ora bo ta cuminsa un startup, un entrepreneur, e no ta facil, manera mi a bisa, dus bo ta siña hopi. Pasobra bo ta bay pega aki, bo ta bay pega aya, bo ta bay siña hopi, pasobra ya bo no sa tur tur cos. Anto bo ta bay develop, bo como persona bo ta bay develop. Dus ami ta wak asina nan, dus ami ta ami ta share e mesun opinion y cu bo con cu bay bin bo ta bay develop ora bo haci e durf di tuma e stap pa cuminsa. Anto hopi biaha si bo fail mes, bo mayoria biaha bo ta purba tog despues, bo manera ta bisa, bo ta bin bek. No hopi biaha ta asina. Dus ta siña so bo ta siña pa bo mehora bo mes. Nos ta short on time, si bo tin par di closing statements sa ku bo tin ku añadi Sí, manera bo bisa informacion mas. location, nos ta super excited, ta bon ku bo acorda. Ah, mi tene, mi tene. Sí, pasobra nos ta bai move, nos ta bai tin un location nobo. Alright. Ja, e adres mes ta Bilderdijkstraat, ku ta keda na Vondellaan, mas Aha. konosí pa tur hende, Right. schuin tegenover di colegio. Mhm. Y nos ta mudando e siman ki eigenlijk. Olo. Dus otro siman. No, se ta hopi soon. Sí, sí, sí. Dus otro siman, hopefully djaluna, nos ta up and running. Nos lo saca press releases sí pa informa full Aruba, pa tur hende sa unda nan por haña nos. Pero sí, nos ta super excited pa e location cu ta un tiki mas grandi di unda nos ta awo. Nos a crece como team, manera bo ta wak. Nos tin Mauro, nos a crece Como organisacion eigenlijk Credits Aruba nos tin mas di 250 cliente awor kinan y nos lo nos ta premira cu nos lo sigui crece anto den e new location aki nos lo por bay brinda tur e servicionan y mas den futuro. Dus sigur keda pendiente pa mas relato cu nos ta bay anuncia no solamente e opening pero nos ta bay tin eventonan tambe cu nos ta bay organisa pa Pa startups, unda ku nos ta bai tin speakersnan ku por duna ja, tips and tricks. Kosnan manera marketing of financial planning, tipo di konan asina ku nos ta bai duna un extra guia na nos startupsnan. Dus keda pendiente sigur ku si. Great di tende, great di tende. Dus ja, for di awor e exito ku e new location y. Keda hasi e bon trabou ku bo ta hasi. Mi sa ku tin diferente klientenan ku no lo por tin nan negoshi si no tabatin credits. Dus, i ya, asina nan por realisá nan nan soñonan tambe, nan pashon, nan pashon. Sigur. Dus, mi kier a gradisí co-host Jennifer tambe pa pa Pechen ku su diferente preguntanan al kaso. Hasta pone Mauro on the spot un rato. Parti ya. Mi kier naturalmente gradisí nos nos guestnan, Natalie, Mauro, thank you pa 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 atendé e di tres episode di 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 Florin Talk i Masha danki. hopefully por ta den futuro boso por bolbe bek nos hasi un follow up. So mi sigur ku nos tin hopi mas pregunta pa bosonan i mi sigur ku boso tin hopi informashon tambe pa share Ku e diferente oyentenan, e startupsnan, e entrepreneursnan, adultonan ku tuma kurso. Sigur ku si. I masha masha danki pa tin nos den boso programa i masha pabien mes ku e tremendo show akinan. Echt nice experience. Si, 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 si. Algo nobo pa mi sigur. Si, hopi nice. Masha pabien mes. Esei ta e idea tambe. Dus, no, thanks un biaha mas. It was a pleasure. Dus nos ta keep in touch. Pa e oyentenan, nos tin hopi mas show ta coming up riba Soppy Mix Studio. Ochor nos tin ehecutá. Si mi no ta erá, nuebor, ta dies or, nuebor no? Nuebor nos tin Andy ku Jennifer, si mi no ta herá. E rest di schedule lastimamente no ta biendo riba mi telefon, pero naturalmente boso por subi Facebook Soppy Mix Studio, caminda boso ta haya full e schedule di e siman y e diferente shownan entertaining. Mi sa cu mañana tin Pelo Talk, esey semper ta interesante. Dus thanks pa tuning in. Otro siman nos tin episode number 4 cu un otro interesting topics and guests. Thank you. We are out. Bye bye.